Sinerissatsinniit ilanngutassiat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinerput Qeqertarsuarmiit aallartissaaq. Tassa sapaatip akunnera 18 aallarnerlugu innuttaasut asiartinneqarmata. Suleqaterput Pauli Wiele peqataavoq. Ataasinngorneq aprilip 29-anni sapaatip akunnera 18-imut atatillugu innuttaasut asiartinneqarput. Ulloq taanna silageqimmat innuttaasut amerlasuut peqataapput, qamussuarnillu assartorneqarlutik. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beautiful Castillo, you, ooh, you, ooh, I'd leave it all. My acres of land I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, ooh, you, ooh, I'd leave it all. Ooh, for you. Tassani sammisaqartitsisuupput suliassaqarfik Inuit. Innuttaasunut akeqanngitsumik nerisassanik assigiinngitsunik sassaallerfigineqarput aliikkutassaqartinneqarlutillu. Qinnuteqarnikuugatta innuttaasunik asiartitsiniarluta Inuunerittamut tapiissutisilluta, taava taakku atorluarlugit inuppassuillu maaniitippagut. Nalunaaqutaq ullup qeqqaniit asiartitsineq aallartippoq. Naatsorsuutiginngisamillu inuit amerlanerit takkussimallutik. Qamussuillu kalittagalerlugit bussitut atorneqarmata atorluarneqarput. Naatsorsuutiginikuugaluaratsigu immaqa inuit 200 asiarsinnaasut, kisianni sinnerujorujussuaramikkit inoqangaarami, grillerilluta, siaasaalluta. Inuunerittamiit tapiissutit ukiumut 5000 koruunit atorluarlugit innuttaasunut nerisassanik assigisaannillu sassaallertoqartarpoq. Qanoq ippa taamatut peqataanersi? Nuanneq. Neriuppunga apeqqeriarpat suli akulikinneruleqqikkumaartoq, taama nuannertigisoq. Qanoq ippa maani peqataanerit? Nuann. Sila eqqartuarlugu. Ja. Feerusaarpit? Maani. Alakkaasumik. Aa. Suu. My friends and family, they don't understand. They fear they'll lose so much if you take my hand, but for you, ooh, you, ooh, I'd lose it all. Ooh, for you, ooh. Ulloq taanna silageqimmat kiallunilu ingasui ulapputtunnguupput. Ingasuat. Ingasuat. Immaqa appaluttuinnanngorput kiisa. Qanoq ippa ingerlappaat? Uuma ingerlariilippoq ulaperiilippoq. Suliorpit? Kusilitsit paarissillu. Imaaliutiinnarput. Yes, ingerlalluarput. Qujanaq. Ja. Louise Ulrikip ukioq manna siaasaaqqaatigaa siaasagaanillu mamarsalaavissorpugut. Reason why I should never make a change. Baby, if you hold me, then all of this will go away. Ulloq naallugu peqataagatta nuannisaavissorpugut. Qamussuarnut ilaalluta angerlamut aallarpugut. Ooh, I'd lose it all. Ooh, for you. Ooh. Aluutsimuaq. Hello. Sormut ulapalaavissoqaat? Tassa qasseriarlunga kaajallannerpunga. Aap. Ippassuit. Kiisa aqqutaa soqungerlutit ingerlassinnaanngorpiuk? Imaana. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you hold me, then all of this will go away. house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beautiful Castillo. You, ooh, you, ooh, I'd leave it all. Ooh, for you, ooh, you, ooh, I'd leave it all. Qasigiannguani utoqqaanersanngortut ilaat ukioq manna 85-iliissaaq. Taannalu suleqatitta pulaarpaa oqaluasaartillugulu. Utoqqarsuanngoraluarluni suli nuannersussarsiortuarpoq. Suli Ikerasammiutut nipeqariartarpoq. Tassami Ikerasanni ilaatigut meeraasimavoq. Qallunaaq kalaaleq soorlu imminut taama taasoq Qasigiannguani utoqqaat illuannut pulaagara tassaavoq Arne Falk Petersen, 84-inik ukiulik. Angajoqqaavi tamarmik qallunaajusut Aasianni naapissimapput. Rigmor Falk, sygeplejerskiusoq, Ove Petersen, erotorsiusoq, naapipput Aasiannut katillutik. Arne Qasigiannguarmiumik nuliaqarpoq tallimanik qitornartaarfigisaminik, taakkualu aamma kinguaassiorlutik amerliartorput suli ullumimut. Ukiualuit ilaatigut atuarluni Danmarkimiillattaarsimanera eqqaassanngikkaanni inuunermi annerpaartaa nunatsinniissimavoq. Ilaatigut Danmarkimiinnermini kalaallisut puigoraluartarsimalluni. Tamaannarpungamik 54-imi, tasukkut tamaani ila oqallattarsinnaat. Suna ilikkarniartoq. Ikerasammiillunga ila imaaliallaannaq ilikkarpoq. 1960-imiilli Qasigiannguaniilersimavoq fabrikkilu sivisunerpaamik suliffigisimallugu. Ilinniarpunga oqallaannaanut allaffimmiumut taamaattutut tamaannarpunga. Aammami allaffimmi aallarteqqaarpoq KGH allaffiani, fabrikkilu allaffiani. Taakku paarlakaallu. Aasakkut fabrikki allaffiani ukiukkut KGH-mi allaffiani. Arne maanna 84-inik ukioqartoq aperaara utoqqaat illuaniilernermini suut aliikkutarisarnerai. Kryds og tværs. Ila hjernegymnastik. Taanna aatsaat inorm aviisillu atuaqarlungalu ila atuallattartoq. Aamma tamaani pisulaartarpunga ila gymnastik niunnuaq. Ajornaqaaq 17 qarunnarpunga ullumi elevator strejkeqataavoq. Sulisartulluani. Arne inuunermini misigisarpassuaqarsimavoq nuannersorpassuillu ilamininnguit unikkaarutigai. Tamaannarami 54-imi cykelikka nassarakkit. Aatsaat Ikerasammi cykelimik takugami. Taava apparaternerfimmi sisuniarlunga kalunamik katattorama. Eqqarsarpallak kinguniarama annissagama ila assut ingerlaannallarama imaat. Cykelit. Imaallaat anninngilaq. Kiornukkaluarnerpaat taakku cykelit. Taamaalluni aamma qajartorsimavoq. Aamma qajartornikuuvunga taanna suli quianarneruvoq. Johannes Terkelsen. Qaami cykelersinnaaguit qajartorsinnaavutit. Qajaq atussuat. Sissami. Ikkat. Ikingama tassa qaluun minu. Oqaluukkami kingussagaluarput suusaatigut makisissuatigut naqqatiguinnassaq. Immaqa 2 minutter inuullunga. Nasseqqajaperlu. Makisippaanga avaarama kina kraanami ikeqqissaaq. Qallunaanik qajartulorama, qallunaaq qajaa allaaneroqigami. Arne inuusunnerugallarami pinialuttarsimavoq kalaalimerngillu nerisarilluarlugit. Kalaalimi tamaasa nerivakka sungiussimagakkit meeraagallarmali. Puisit usa mamiinuallaat kinertuleralu. Massakkut sapissagaluarpoq. Aamma tiguk ila tiguttut noorpunga. Kostskolemiikkama tassa tiguttortinniarsarigaminga. Puulikip tigua mamaattoqarpoq Puuliki tigua. Nu skal I bare se, hvad de spiser på Grønland, taama oqalukkama. Oqummiukkakka taanna Puuliki. Tigupajussaaq oriapallak. Mamaak. Meeraallutik silatangiaasimanertik puigukkiussimavaa. Silataangiaakkaangamik aamma ukiutoqqami. Silataangiasaat illumi illum. Taava taaniakassaa illuanni pigatta iseratta. Oqarluttorujuullunga suli kalaallisut. Pilluaqquniarlugu qamittooratta usi qullermik. Taakku latinlampikasiit. Tamatta nalaani atortut qamik sussaaginnagu. Taava paarlakaalluta pilluaqquniarlugu tullinnguukkama aassaa ujarlugu. Qaniakaajutigalugu ukiortaami perlerit. Oqarniarlunga pilluarit. Ukiortaami perlerit. Sunaaffa ilikkassamarlu. Kalaallisut oqalunneq. Meeraallutik aamma naalaannartarsimanngillat, atagu isatsisimanilikkersaarutaa naggataarutigereertigu. Aasianni atuarisaat taanna ilanngussinnaavarput. Kamiugaluaq sakkortoqimmat isattaramitigu naalagakkaangat. Sisamaalluta. Kifferigamikku Bentia. Taava Bentia paaliartoq. Kam nøglehullet pissanganaq, atisaqanngitsoq. Oqaatigigammitsigu kammimut. Unnuk innareertugut, vi 8.30-tiden kammisertoq. I har stjålet, tassa nalunngilaq Bentia oqaatiginnissimasoq. Ude på gulvet. Uanga kingulliup sakkaminga ilakka. Uanga kingulliup qianngilanga. Arne Falk Petersen, juulip aappaani 85-iliissaaq. Aliikkutaralugu timersuutinik unammiuaartarneq Maniitsumi utoqqaat angerlarsimaffianni aallartinneqartoq siullermeerluni Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Maniitsormiullu tikeraartoralugit Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni unammiuaartoqarmat alakkarterivugut. Ammaanersiortarnerit assigalugit persuarsiorlutik inersuarmut appakaatsinneqarput, isiginnaartussallu pissangallutik malinnaapput. Tassaana utoqqaat angerlarsimaffianni Qupanummi najugaqartut aliikkutaralugu timersuutinik unammiuaarnissaat marlunngormat ammaanersioraat. Maniitsormiut utoqqaat angerlarsimaffianni Neriusaami najugaqartut sisamat unammeqataasussat tikeraartoralugit. Unammiuaarneq taasimavaat Qupanuk Winter Games Sisimiunilu utoqqaat siorna Maniitsumi Neriusaaq Winter Gameseqarmat peqataarngaarsimapput. Maniitsumiit siorna aallartinnata Maniitsormiut oqallattaapput: Aappaagu ilissi aaqqissuussusussanngorpusi pokali ingerlaartoq. Angerlaattussanngoriarassiuk. Taanna nuannersumik tigullugu pilersaarusiornikuuarput. Maniitsormiut maanga Sisimiunut unammiartussanngorlutik. Kørestolertuminngaanniit nammineertunut ilagivagut. Utoqqaat erinarsorfigineqareermata unammiuaarnermi ikumatitassaq ikinneqarpoq Hanninnguaq Berthelsen ikitsisoralugu. Nuannersumillu tamarmik erinarsoqatigiipput. Sisamanngorneq ilanngullugu ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu unammiuaarput, marlunngormallu ualikkut eqitartoqarmat najuukkatta nuannisartitsisoqarpoq pissangatitsisoqartarlunilu. Ila nuanneqaaq, aliikkutaasupilorujussuupput. Alianaaqaanga. Aja. Qasseriarlunga nukikka atortarpakka. Isiginnaartummi nukkioqataasuusiinnartarput eqitartut pissangatitsisarmata. Nuannarisorujussuuara, imanaqaaq. Assut nuannerpoq. Pissanganarlunilu. Najugaqartut tikeraallu utoqqaat arnat angutillu aammalu sulisut arnat angutillu unammisaqattaarput ajugaasut ingerlaqqittarlutik pissangatitsilaavittarlutillu. Ikiliartoruusaarlutik eqitarput naggataatigullu pissartanngorniullutik. Maniitsormiut illersornerugaluarput. Kisianni ajoraluartumik ajorsaarularpugut. Margrethe Olsenip najugaqatini tikeraallu assigiimmik illersornerarpai. Tamaasa najugallit ilisarisimasakkalu. Maniitsormiunut aamma ilaquttalerujussuugama uanga. Utoqqarnik unammiuaartitsisarneq ukiut pingasut matuma siorna Maniitsumi Neriusaami ukiumut ataasiarlutik ingerlattalersimavaat aliikkutarilluartarsimavaallu. Nuannarineqartaqaaq ataasinngornerminngaanniit taanna tallimanngornerup tungaanut timersornikkut pikialaarfiuinnaavittarami iluarisimaartaqaaq. Paneeraq oqaluttuarpoq siorna Maniitsumiikkamik rullatorinik atuisartut ilagisimagitik taamanilu najugaqarfigisaminni majuartarfiit pingasunik allorfissallik aatsaat ikiorneqarlutik majuartarsimagaat unammisaqattaareeramilli namminneq ikiorneqaratik majuartalersimallutik. Piffissap naajartuaarnerani assut nukkakkamik taakku aamma uppernarsaataalluarpoq qanoq utoqqartatsinnut aamma imanna pikialaartitsineq peqqinnartigisoq nukinnillu tunisisinnaatigisoq. Unammiuaartut nuannarineqaqaat utoqqaammi ilarpassui timersortunik isiginnaassallutik nuannarisarpaat. Ukunngitsoorsinnaanngilakkit sportsit. Inuunerigakku. Inuusuttuaraakkit meeraalluta taamaakkatta. Tamakkorpassuit aqqusaarnikuugakkit uanga. Angutaannagaanni qatannguteqarami taamanikkut. Siunissaq eqqarsaatigalugu Maniitsormiullu isumaqatigiissutikannerparput pokali ingerlaartoq aallaavigivallaarnagu. Paarlagiaalluta ukiut tamaasa taanna ingerlattalerusullutigu. Maniitsumi efterskolertut ulluni makkunani misilitsitaqattaaleruttorput. Ataguli Maniitsumi efterskole paasiniaavigilaariartigu. Maniitsumi efterskole atuartunut 70-inut inissaateqarpoq. Ukiorlu atuarfiusoq aallartimmat 70-iusimariarlutik maannakkut atuartut 53-inut ikileriarsimapput. Sivisulaartumik 65 amerlassuseriuarnikuuagut kisianni piffissaq kingulleq malitassanut tunngasunnerusut allallu nammineq inuttut ataasiakkaat ajornartorsiutit pillugit angerlaannarnissaartut ilaasa toqqartarpaat ajoraluartumik. Massakkut 53-iniippugut. Misilitsillutullu 53-iupput. Imminut piumaffiginnissinnaaneq, imminut piumaffigisinnaaneq taavalu taakkununnga aporatileraangamik malitassanullu taava ilaasa mianersoqqussatut tulleriiaarsinnaasarpaat taamaammat ilaat aqutsisuninngaanniit ingerlartinneqarnissaa aalajangerneqartarpoq kisianni aamma ilaqarpoq namminneq unikkumallutik toqqaasut. Atuartut ilaat misilitsereersimalluni anillaqqammersoq qanoq ingerlasimanersoq paasiniarparput. Nalunaqa. Nalunaqa. Qanormi illit eqqarsaatinni ingerlasimasorigit soorlu naammassivigit suliassartagit? Attalaarpunga nakaamik qallunaatut. Taava kalaallisut aamma attalaarpunga tigusilaartumik quppernalaasut. Kalaallisut qallunaatut taava pingasunngormat freertugut. Taava tamatta dansk qallunaatut. Taava aqagu tuluttut misilitseqqissavagut nakkalaa. Attagartartaassavagut 12-ianni. Pissanganaqaaq. Kammalaatilaartarnermi aamma pisarsimassapput. Kammalaatikka. Kammalaalertarama kaamilerpakka. Kaamnaqaaq. Aqqinnaveersaartarpunga kammalaatinnut saasaajaraa. Aqqinniarpunga qaniligia. Maqaasilaassavatit immaqa? Maqaasilaassavakka. Maqaasissavakka. Ankaa. Ukioq manna ingerlasimaneq una atuarfik 2019, 2019-ilu atuarfiusoq naliliiffigissakku tassa naammassiartuaalivippoq. Qanormita ingerlasimava? Aap, uanga tamaanaana aallartinnikuugama decembarip aallaqqaataani atorfinippunga taamaammat atuartut aallartereersut, sulisullu ingerlareersut, pisortatut aallartikkama taava nikeralaartorujussuupput massakkumut sulisugut, taamaatittut arlaqaalupput. Aammalu atuartut taamaatittut aammalu piumaffigininniarneq aallaqqaataani peqataaffigisimanagu malunnalaarpoq taama taalluinnarlugu. Ukiut tullissaani pimorussinerusumik aammalu aqutsisunik sakkortunerusumik ingerlanissaat naatsorsuutigisariaqassaaq. Maannamut uani atuartut massakkut aqqusaagaat skujuppassuupput imminnullu piumaffigisinnaanerat immaqa annikiinnarsinnaalluni ilaatigut. Maniitsumi Efterskoli kollegiaqarnikkut ajornartorsiuteqartarsimavoq, tassa ukiuni kingullerni. Maannakkulli taanna ajornartorsiut aaqqinneqarluinnaliivippoq. Atuartut aallakaariarpata uuma kollegiap ineqarfiusup kujammut sammisuani igalaat tamarmik taarsersorneqarnissaat tassa akueritissimavoq. Aasarulu atuartut angerlakaareerpata suliarineqarluni aallartissapput. Qujanartumik. Kisianni allanik suliassarpassuaqaraluarpoq, kisianni taakku tulleriiaarinikkut ingerlanneqarput. Neriuppugut taava suli pitsaanerusumik kollegiaqarsinnaassalluta. Aammalu ini atuartitsiviit aamma amigaatigeqigatsigit neriuppugut aamma qitiusuminngaanniit aamma isiginiarneqalaarumaartoq. Ukiup atuarfiusup tullissaani efterskolimi allannguutissat ilagissavaat imminut pilersorsinnaanerulernissaq. Tassani iluaqutaalluartussat ilagissavaat inersuarmik tunisassiorfiusinnaasumik qerititsiviit talimmik allanillu initalinnik tigusisimaneq. Aalisakkanik tunisassiornermi ilinniarfiugallarmalli kanani fabrikki eqqaani iniuteqarpoq atuartitsivik taavalu neqileriffiusinnaasoq aalisakkeriviusinnaasorlu. Ukiup nutaami februarimi tigunikuuarput taamaalilluni piniartortagut soorlu ukiup siorna aavariarnikuupput tuttunik arlalissuarnik pisaqarlutik. Ukiullu siuliani 20 tungaanoorlugunarpoq aavariarsimasut pisaqarsimallutik. Taamaammat neqileriffiusinnaasumik aalisakkeriviusinnaasumillu massakkut inimmi pissateqalerpugut tigoqqipparput taamaammat piorsariarlugu atortulersoriarlugu tassa kantinami nerisaqarnerput tapersersorlugu imaluunniit ilapertorlugu pisassavarput nunatta pissarititaanik nerisassat, atuartut nerisassaat akoorlugit pisalissagatta. Taamaattaareerpugut kisianni annerusumik taamaaliulissagatta. Maniitsumi Efterskolimi atuartut juunip 17-ianni naggataassapput ukiarulu septembarimi nutaat aallartissallutik. Qaqortumi sulisartut ulluanni Qaqortup katersortarfiani pisut aamma malinnaavigaavut. Kikkut makku meeqqat sakku arpaliuttartut. Kikkummi taava oqilaneruppat, kikkummi taava qiilaneruppat, immaqa kununnguakkut aasakkut qimarrapput. Sulisartut ulluanni pisut meeqqat inersimasullu arpannerannit aallartinneqarpoq. Nuanneqaaq, paniit pilerinamik nuannisarpaseqaaq. Ivalu Dalager Larsen pingasunik ukioqarpoq arpannissaminullu pilerisimaqaaq. Ja, pilereqaaq. Ipanngitsivinnginnami. Tullinnguuttumut ima oqaasertalerusuppara. Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiata QSIP-p siulittaasuata pisarneq malillugu Qaqortumi ukioq manna sulisartut sialammik aamma toqqaasimanertik ima eqqaavaa. Ullumikkut nunarsuarmi arlaqartuni sulinermik inuussutissarsiuteqartut ullorsiorneranni saneqqunneqarsinnaanngilaq akornatsinni suliffimmut tunniusimalluartumik immikkut isiginiagaqassalluta. Ullumikkut maani Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiat nunaqqaterput ukiorpaalussuarni suliffimmi aalajaalluni sulinerani immikkut iliuuseqarnissatsinnut pissutissaqarpugut. Ukiorpassuarni aalajaalluni sulisartoq toqqarneqarpoq. Ukioq manna peqatigiiffitsinninngaanniit sulisartutsialattut toqqagarput maani akornatsinniippoq, taannalu majuaqqussavara. Taanna ateqarpoq Jørgen Lystrøm. Toqqarneqartoq ukiut 25 sinnerlugit utoqqaat angerlarsimaffianni Ajarsivasimmi biilertutut suliffeqarpoq. Toqqarneqarninilu tupaallaatigaa. Aap, ilimaginngikkaluarpara, assorsuaq tupappunga. Kisianni nuanneq. Tassa utoqqaat sullittuarsimavatit ukiorpassuarni. Aappi. Aamma utoqqaat maqaasissavaat soraarivit. Tassa taamatut oqalupput. Amerlanerit. Maqaasissangaqisut. Jørgen Løvstrømip ulluinnarni juulussuasimmik taaneqartartup SIK-mut ilaasortaanini qujamasuutigaa. Tassa iluaqutaavoq ilaasortaalluni SIK-mut. Aningaasarsiat tungaatigut aamma. Sulisartummi toqqissisimaffissaminnik Kialaarfissaminnillu ukiut kaajallallugu angerlarsimaffeqartariaqarput. Oqalugiaqattaartoqarpoq. Oluffi Qaqortormiutoqarpoq. Ilaatigut Oluf Kleistip angunni Jokum Kleist 1946-mi eqqunngitsumik pineqarnerata kingorna sulisartut peqatigiiffiannik aallartitsisimasoq ima eqqaavaa. Ataatarput sulisartut ilinniarluarsimasuuvoq. Taajami. Kisianni atorfilissinnaasimanngilara. Niuertup ittuata tungaanut 22 centimeter naanerivimmi. Taava inatsit napertortussappaami. Taava taama sulisartinnguinnarsimavoq. Sulisartukuinnarpoq aamma nalinqaapput. Taava taama sissiikami sulisut arlaanni. Taava ilisimatinneqarsimavoq. Sulisartut attaveq takanani. Sissiikami formaat arlaat isumaqatigiissimapput. Taava taava pisuulluni. Taassuma qatsunaap. Niuertumut una oqarsimavoq. Niuertorlu imaattoq atuarfeqarfimmut nalagaanut napparsimavimmut savatqarfimmi ila. Taanna immikkut sulissagitsoq. Tamatorfik. Tassa taanna aallarniittaavoq. Taamaakkit sulisartut pilersinneqarput. Oluf Kleistilli sulisartoqarneq tapersersortuarpaa. Ullut maannakkut taamaakkit allanngorsimaqaaq, siuarsimaqaagut. Aamma inuusuttorpassuit ilaa soorlu ilinniassapput. Kisianni taava ilinniarsimapput. Qaqugukkutluunniit sulisartut atorfissaqartariaqartussaapput. Neriuppunga tamanna ingerlaannassaaq. Taamaattumik ila ilungersorneq ataatsimut isumaqatigiinneq pisarpoq. Kisianni isumaqatigiinneq qaangiuttarpoq. Qujanarsuaq. Tamakkuupput ullumi takutissinnaasagut, marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi, nalunnginniarisilu takuss.